Helo pawb, fy enw I yw'r a dwi'n swyddog dysgu a datblygu y fewn y tîm blynyddoedd cynnar a gofal plant yma yng Ngofal Cymdeithasol Cymru. Ein nod yw gwneud gwahaniaeth cadarnhaol i'r sector blynyddoedd cynnar a gofal plant yng Nghymru drwy gefnogi'r gweithlu mewn meysydd fel datblygu cymwysterau, sesiynau hyfforddi, datblygu adnoddau fel defnyddio recriwtio, gweithgareddau e-dysgu a gweithredu fframweithiau ymsefydlu. Mae fframwaith sefydlu Cymru gyfan ar gyfer rheolwyr blynyddoedd cynnar yn newid sbon. Fe lansrwyd ar y 8fed ar 20 y Dachwedd yn ein cynhadledd genedlaethol eleni gan y Gweinidog Plant a Gofal Cymdeithasol. Ein gefnogi'r rheolwyr newydd i ymgartrefu yn ei rolau, gan ei helpu i datblygu sgiliau sydd ei angen arnynt i gefnogi eu timau i gynnig y safonau ucha o ymarfer gofal ag addysg sy'n canolbwyntio ar y blentyn. Felly, dyn ni'n rhoi'r fideo byr yma at ei gilydd i esbonio beth yw'r fframwaith, pwy dylai ei gwblhau, a sut y gall unigolion fel chi orau gefnogi'r rheolwyr wrth ei gwblhau. Uchelgais Llywodraeth Cymru yw datblygu gweithlu gofal plant a chwarae medrus sy'n cael ei werthfawrogi'n fawr. A felly, mae gweithwyr neu'r rheolwyr newydd yn camu i fyny i rolau arweinyddiaeth yn dipyn o newid gan ysgwyddo cyfrifoldeb ychwanegol o'r ddysgu gwybodaeth a sgiliau newydd yn y gwaith. Proses sefydlu gryf yw broses sefydlu i helpu'r rheolwyr newydd i ddallt eu rhôl a dysgu'r gwerthoedd a disgwyliadau sy'n hanfodol iddyn nhw. Bydd yn ei helpu i fagu hyder wrth arwain ymarfer canolbwyntio blant, cefnogi perfformiad tîm a rheoli gweithrediadau eu lleoliad o ddydd i ddydd. Mae hefyd yn cefnogi eu twf proffesiynol ac yn cynyddu boddhad swydd, lle byddai yn fwy tebygol o deimlo eu bod yn ymgysylltu ac yn parhau i ymrwymo i'w gwaith. Felly, mae'n holl bwysig eu bod mewn sefyllfa lle gallwn cefnogi'r rheolwyr newydd fel y gallant arwain eu tîm i ddarparu gofal o ansawdd uchel i blant. Mae fframwaith sefydlu Cymru gyfan yn syliedig ar set o wybodaeth hanfodol a safonau ymarferol sydd eu hangen ar gyfer rheolwyr blynyddoedd cynnar a gofal plant. Mwyn sicrhau cysondeb ar draws y rôl rheoli yn y sector, cymerwyd y safonau sefydlu sy'n ffurfio fframwaith hwn o ganlyniadau dysgu cymwysterau presennol lefel 4 a lefel 5, gofal, chwarae, dysgu, datblygiad plant. A mae hyn yn golygu bod y deilliennau dysgu neu'r safonau sefydlu hyn yr un fath yn union, ond mae'r ffordd mae fframwaith sefydlu'r cymwysterau wedi gwblhau yn hollol wahanol. Dwi ddim am siarad am y cymwysterau heddiw gan byddaf yn ymdrin y gwybodaeth yma mewn sesiynau arall, ond y ffordd y gallu gwneud y fframwaith ymsefydlu yw gan defnyddio dull cyfannol. Gan ddod o gefndir blynyddoedd cynnar lle byddwn yn ymgymryd ag sylwadau plant, ydym yn arsylwi datblygiad plant dros y holl feysydd datblygu yn gyfannol. Ydym yn edrych ar y plentyn cyfan yn tynnu ar nifer o sgiliau gall y plentyn i'w wneud. A felly, mae'r broses yma rhy fath. Felly, bydd yn golygu edrych ar ddarnau dystiolaeth ar y swydd a gellir ei mapio ar draws sawl safon sefydlu i ddangos cymhwysedd dros amser. Mae'r fframwaith sefydlu Cymru gyfan yn cynnwys 2 brif rhan. Mae'r rhan A yn ymdrin â safonau sy'n syliedig ar wybodaeth, sy'n cynnwys pynciau fel dallt ydy arwain ymarfer sy'n canolbwyntio ar blant, dallt amcaniaethau arweinyddiaeth gwahanol, a dallt rheoli perfformiad tîm. Mae'r rhan B yn canolbwyntio ar sgil y rheolwyr, lle bydd angen iddynt dangos y gallant arwain a rheoli ymarfer canolbwyntio ar y plentyn, perfformiad tîm effeithiol, ansawdd y lleoliad, ac ymarfer sy'n hyrwyddo diogelu, iechyd a diogelwch. Dwi'n gwybod bod y sleid yma chydig bach yn fach, a fe chi'n ei siarad drwyddo fo efo chi. Ond wedi rhoi'r ffeithlyn hwn yma i ddangos yr hyn a argymhellir ar gyfer arfer da a'r hyn sy'n orfodol ar gyfer ymarfer. Ym mhob lleoliad blynyddoedd cynnar a gofal plant ac eithrio Dechrau'n Deg, mae'n ofynnol i'r reolwyr feddu ar gymhwystau lefel 3 neu uwch. Gall rheolwyr newydd sydd â cymhwystau lefel 3 gwblhau y fframwaith sefydlu os ydynt yn dymuno, i'w helpu i'w cefnogi yn ei rôl. Fodd bynnag, argymhellir eu bod yn ymgymryd â cymhwystau lefel 4 a lefel 5 llawn. Gellir dal defnyddio fframwaith sefydlu fel offeryn cefnogol i'w helpu wrth iddynt weithio tuag at gwblhau'r cymhwyster.
Mae'n rhaid i'r rheolwyr efansgeliadau Dechrau'n Deg fedru â wybodaeth, sgiliau ac ymddygiadau penodol i fod yn y rôl arweinyddiaeth a rheolaeth honno. A felly, dim ond y cymwysterau sy'n meddu ar yr elfennau penodol hyn yw'r cymwysterau hynny sydd eisoes cael ei dderbyn ar y fframwaith cymwysterau. Rhain yw unigolion sy'n newid gwblhau cymwysterau presennol paratoi ar gyfer arweinyddiaeth lefel 4 ac ymarfer rheoli lefel 5. Ni fydd angen iddynt wneud y fframau sefydlu Cymru gyfan gan fod y cymhwyster yn gyfredol am y safonau yr union y fath. Argymhellir bod unigolion sydd y cymhwyster derbyniol o dan gymhwysterau blaenorol ar gyfer rheolwyr Dechrau'n Deg yn gwneud y fframau sefydlu, gan y byddai'r cymhwysterau hyn wedi gwblhau gan unigolion dipyn o amser yn ôl. Efallai bydd gan yr unigolion hyn llawer o brofiad arwain a rheoli gellir defnyddio fel tystiolaeth. Yn ddiweddar, da ni wedi bod yn gweithio gyda'r sector i edrych os oes na mwy o gymwysterau yn gallwn ei hychwanegu at y fframwaith cymwysterau ar gyfer rheolwyr Dechrau'n Deg. A chyd na buom yn gallu ystyried rhai cymwysterau pe baent yn cael eu cryfhau gyda fframwaith sy'n ymdrin â bylchau yn y safonau arweinyddiaeth a rheoli penodol hynny. Felly, drwy greu fframwaith, byddwn hefyd yn gallu cynnwys diploma lefel 5 QCF mewn gofal, dysgu, esblygiad plant a graddau penodol hefyd. Felly, mae'r llwybr ymarfer uwch QCF bellach ar ein fframwaith a bydd yn cael ei derbyn pe bai'r rheolwr yn cwblhau'r rhan A a'r rhan B o fframwaith sefydlu Cymru gyfan. Hefyd, mae rhai graddau bellach ar ein fframwaith cymwysterau oherwydd bod y prifysgolion hyn yn ymgorffori'r safonau lefel 4 paratoi ar gyfer arweinyddiaeth a rheolaeth yn ei modiwlau. O ganlyniad, bydd y unigolion hyn wedi cael rhan A o'r fframwaith yn barod. Felly, bydd gofyn i'r rhai sydd â graddau cymeradwy gwblhau'r rhan B o fframwaith sefydlu Cymru gyfan i fynd i'r afal a bylchau hyn yn ei sgiliau. Mae hyn i gyd yn cael ei ddangos ar y sleid hon. Os ydych angen eglurhad pellach arnoch, ewch i'r dudalen fframwaith cymwysterau. Bydd y rheolwr yn gyfrifol am gwblhau ei fframwaith sefydlu ei hun. Byddant yn casglu amrywiaeth o dystiolaeth yn y gwaith i fapio yn erbyn ei safonau sefydlu. Rydym yn galw'r rhain yn logiau cynnydd oherwydd eu bod yn cofnodi eu cynnydd wrth iddynt weithio trwy eu taith a byddant yn manylu ar sut y maent wedi bodloni pob safon am sefydlu. Felly, ar y sleid hon, gallwch weld sgrinlun o log cynnydd gwag, lle gallwch weld y safon sefydlu sydd angen ei wneud mewn ysgrifennu beiddgar. Ond y colofn nesaf, mae ychydig mwy o wybodaeth ar hyn y mae safon yn sefydlu honno yn ei olygu. Bydd yn cwmpasu ehangder a dyfnder y safon sefydlu, a felly bydd y rheolwr yn gwybod yn union beth sydd angen ei gwmpasu cyn y gellir ei gymeradwyo. Byddant yn cael cyfle i esbonio sut y maent wedi bodloni'r safon am sefydlu drwy gyfeirio at eu tystiolaeth. Byddwn yn cyffwrdd ar hyn ar y sleid nesaf. Cyn i'r rheolwr dechrau ar ein fframwaith sefydlu, bydd angen iddynt gael mentor, a mater i'r awdurdodau lleol bydd nodi mentor penodedig. Mae rôl y mentor yn un hyfryd, nhw fydd y berson sy'n cefnogi'r rheolwr. Gall y mentor cefnogi'r rheolwr i ddatblygu ei wybodaeth a'i sgiliau, ei helpu i gasglu tystiolaeth, adolygu tystiolaeth y rheolwyr, a chefnodi ei safonau. Gallai gwneud hyn mewn sawl ffordd. Bosib welwch gellir rhoi llawer o gefnogaeth pan ddaw mentor yn wneud ymweliadau galw heibio. Wrach bydd hynny bob chydig wythnosau neu fwy. Fodd bynnag, cytunir ar hyn, rhaid i'r mentor gael wybodaeth weithredol o'r safonau sefydlu, bod yn gymwys yn alwedigaethol gan adolygu ac ei chefnodi i ffwrdd, a bod yn gyfarwydd â gwaith y rheolwr. Felly, beth yn union y gall y rheolwr ei gasglu fel tystiolaeth i'r mentor ei lofnodi? Cwestiwn llafar neu ysgrifenedig. Efallai y byddwch yn gofyn iddynt sut maent wedi adolygu neu diweddaru polisïau'r lleoliad, sut maent wedi cynnal dyddiau tân neu drefnu hyfforddiant i staff. Cynhyrchion gwaith. Efallai y byddant yn cyfeirio at gynlluniau gweithgaredd neu galendrau y maent wedi gweithrefnu ar gyfer trefnu, sleidiau cyflwyno ar gyfer cyfarfod staff,
cylchdysyrau neu gyfathrebu ar y cyfryngau cymdeithasol, neu hyd yn oed sut maen nhw rheoli perfformiad staff gan ddefnyddio arfarniadau a gosodnodau staff. Datganiadau personol a cyfrifon adfyfyriol. Efallai y byddant yn penderfynu myfyrio ar sefyllfa heriol, fel ei bod wedi cofnodi cyfrif adfyfyriol. Gallai fod ar ffurf recordio llais neu gyfrif ysgrifenedig. Megis delio a gwrthdaro neu storfa sydyn gan staff a myfyrio a sut y gwnaethant reoli'r sefyllfa a'r hyn y gallant wella arno. Trafodaeth broffesiynol. Efallai y byddwch chi fel mentor am wneud trafodaeth broffesiynol gyda nhw, lle allant drafod dynameg tîm a sut mae'n ei harddull arweinyddiaeth a'i ffordd o gyfathrebu yn dylanwadu ar berfformiad ei lleoliad i gyrraedd ei gweledigaeth a'i nodau o lleoliad. Unwaith eto, allan ei gefnogi a'i storio yn rhywle, neu efallai y byddwch yn penderfynu gwneud testimoni fach yn y log cynnydd i gyfnodi bod y trafodaeth wedi digwydd a be chafodd ei drafod. Arsylwadau. Efallai y byddwch yn penderfynu ar sylwi ar rheolwr sy'n arwain cyfarfod staff, yn rhyngweithio â staff a phlant, ac yn gyffredinol sut mae'r rheolwr yn rheoli gweithrediadau dydd i dydd ei lleoliad. Allwch wneud hyn fel rhan o'ch ymweliad monitro heb unrhyw ardal benodol i gwmpasu, neu efallai yr hoffech weld rhywbeth penodol, ond byddwch bob amser y bydd tystiolaeth naturiol yn disgyn allan ohoni, a felly eich mapio hyn i mewn i sawl darn o safonau sefydlu. Efallai y byddwch yn cymryd rhai nodiadau a bydd y rheolwr yn mapio hyn mewn ei hunain. Datganiadau a tystiolaeth tyst. Ia, gall unrhyw un helpu gyda hyn, a mae hyn yn cael ei annog yn fawr, oherwydd ei fod fel cyfrif gwir am sefyllfa. Gall y rheolwr ofyn i aelod o staff ysgrifennu datganiad bach am sut fi iddynt delio gyda sefyllfa, fel y broses recriwtio, enghraifft, gan sicrhau dull seledig ar werth, neu allant gasglu adborth gan rhieni a gofalwyr os oes yna rhywbeth ynddo sy'n tynnu sylw at y ffordd gadarnhaol y mae'r lleoliad yn cael ei reoli ganddynt. Gellir hyn fod mewn adroddiad arolygiaeth Gofal Cymru. Cydnabyddiaeth o ddysgu blaenorol. Mae hwn yn un wych i fapio. Gall ddangos tystiolaeth o hyfforddiant yn wedi bod arno, cymwysterau y maent wedi gwneud yn y goffernol, a bydd y darn hwn dystiolaeth yn hanfodol i'r ymarferwyr QCF uwch. Bydd y ymarferwyr uwch eisoes wedi ymdrin ar rhai o safonau sefydlu ar draws rhan A rhan B. Felly, rydym yn ddillinio dogfen adnoddau i chi fel mentoriaid i ddangos i chi beth sydd wedi gynnwys a beth sydd heb. Llyfr gwaith rhan A ac arweinlyfr rhan B. Rydym wedi datblygu llyfr gwaith gwybodaeth y gall rheolwyr weithwyr drwyddo i datblygu eu gwybodaeth neu gael bylcha yn eu gwybodaeth. Felly, os ydynt yn cael trafferth o hyd dystiolaeth i fapio y gwybodaeth safonau am sefydlu, yna allant gwblhau'r llyfr gwaith a bydd y gweithgareddau yn y llyfr gwaith yn seiliedig ar weithgareddau ymarferol sy'n gysylltiedig â'i rôl. Hefyd, mae llwythi o adnoddau ynddo i gefnogi ei gwybodaeth. Dolenni i ddeddfwriaeth berthnasol, fideos ar YouTube, erthyglau ac yn y blaen. Efallai y bydd gweithgaredd lle mae'n rhaid iddynt asesu effeithiolrwydd eu polisi cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant, a greu newidiadau i wella. Neu efallai bydd astudiaeth achos yno a bydd angen iddynt weithio drwy'r proses gan ateb y cwestiynau. Felly, byddwn yn cwblhau ac yn gweithio drwy'r llyfr gwaith ac yn cyfeirio at hyn o fewn aelogiau cynnydd. Mae yna weithgared ar gyfer pob safon sefydlu yn rhan A. Yn union fel adnodd arall ar gyfer y mentoriaid ategol, rydym wedi datblygu llyfr gwaith ateb enghreifftiol, lle rydym wedi cymryd un gweithgared o bob adran o'r llyfr gwaith a droi'n ateb enghreifftiol, fel y gall mentoriaid defnyddio hwn i weld beth yw pwrpas cwblhau'r gweithgaredd. Felly, ar gyfer rhan B, rydym hefyd wedi creu llawlyfr sgiliau cymhwysedd i'w helpu i ddeall pa fathau o dystiolaeth sydd yna a be maen nhw'n ei olygu. Felly, yn eitha debyg i be dyn ni newydd fod yn drwyddo wan, ond chydig mwy manwl. Dyn ni hefyd wedi mynd chydig ymhellach a wedi rhoi enghreifftiau o sut gallai'r casglu tystiolaeth benodol mewn ffordd hawdd mwyn bodloni'r safonau ymsefydlu hynno. Er enghraifft, gallai'r polisi cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiad a ddiweddarwyd ganddynt fod yn enghraifft o gynnyrch gwaith
i gallu'n ei fapio fel tystiolaeth yn un o'r safonau sefydlu yn rhan B, oherwydd ei bod yn gorgyffwrdd. A dyna beth dyn ni'n olygu wrth fapio drosodd i sawl safon. Unwaith eto, yn benodol ar gyfer mentoriaid, rydym wedi creu adnod arweinlyfr fel bod ganddynt yr holl wybodaeth yma i'w gefnogi'r rheolwr. O ran y dogfennau cyfarwyddyd ar gyfer rheolwyr a mentoriad, ar y gwaelod yn yr atodiad, rydym wedi rhoi enghraifft o arsylwi a enghreifftiau o gynhyrchion gwaith i gall yr rheolwr cyfeirio darnau hyn o dystiolaeth i sawl rhan ar draws y safonau sefydlu, ynghyd â chyfiawnhad pan mae bod wedi bodloni'r safon. Felly, mae'n offeryn defnyddiol iawn. Ein bod wedi rhoi rhestr eithaf helaeth, anogir y rheolwr i feddwl am ffyrdd arall y gallant casglu eu tystiolaeth, oherwydd efallai na fydd yr hyn rydym wedi awgrymu yn berthnasol i'w lleoliad neu rôl benodol, neu efallai bod ganddoch ffordd well i gasglu tystiolaeth. Dwi'n gwybod pam nes i rhywbeth tebyg i hun yn y gorffennol, bydd yn well gen i fi gasglu tystiolaeth fy hun, yn lle dod o hyd dystiolaeth sydd wedi sgripio mlaen llawn, a mae hynny'n iawn, dyna beth ni yn ei annog. Felly, bod gan y fframau sefydlu set o safonau, bydd rôl rheolwyr wrth casglu tystiolaeth yn bwrpasol iddyn nhw, a felly mae'n gwneud y profiad cyfan yn bersonol iawn a fydd yn rhoi ymdeimlad o berchnogaeth a balchder iddyn nhw yn eu llwyddiant. Fe welwch chi, dyma enghraifft o log cynnydd wedi gwblhau, ond yn gyntaf, dangos i chi be mae'r colofnau yn y log cynnydd yn ei olygu. Colofn deilliant dysgu. Dyma'r rhif rydym wedi defnyddio i gyfeirio at y safon sefydlu. Mae'r colofn safonau sefydlu yn nodi pa safon y mae'r rhaid i'r rheolwr ei chwmpasu, bod yn wybodaeth, yn sgil neu'n ymddygiad. Mae'r safonau hyn yn feicnod i sicrhau y gall y rheolwr gyflawni i gyfrifoldebau rheolaethol. Y colofn nesaf, lle dywed mae hyn yn golygu bod gen i dealltwriaeth a'r gallu i, dyma lle byddwn ni'n gweld ehangder a dyfnder y safonau sefydlu, felly bydd yn helpu'r rheolwr i ddallt beth mae'r safon sefydlu yn ei olygu, oherwydd gall y safon fod yn eitha cryno mewn gwirionedd. Bydd gwybod beth sydd angen i ddyn nhw gynnwys yn ei helpu i feddwl am yr holl ddarnau o dystiolaeth sydd ganddynt i'w mapio yn yr adran hon. Yna, byddant yn barod i gyfnodi eu tystiolaeth a dweud sut y maent wedi cyrraedd y safon hon yn y colofn nesaf. Allai hyn fod yn nifer o ddarnau o dystiolaeth megis hyfforddiant, cynhyrchion gwaith, a neu cydnabod dysgu blaenorol ac yn y blaen. Y colofn nesaf yw pan bydd y mentor yn adolygu dystiolaeth ac yn gwneud sylwadau i roi adborth. Ac unwaith y bydd y cyfnod sefydlu wedi fodloni, bydd y rheolwr a'r mentor yn llofnodi ac yn dyddio'r safon sefydlu. Gadewch i ni sgrifio lawr i gael golwg a safon sefydlu wedi gwblhau'n barod. Cafodd hwn ei greu yn arbennig ar gyfer yr arddangosiad hwn, ond mae'r safonau sefydlu yn rhai iawn. Mae hyn yn ymwneud â'r rhan A adran 1, sy'n arwain ymarfer sy'n canolbwyntio ar y plentyn. Y deilliant dysgu yw'r rhif 2, lle mae'r rhaid i'r rheolwr dangos ei fod yn da sydd wedi hyrwyddo tegwch, cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant. Allwch weld y safon sefydlu mewn ysgrifennu amlwg du, ac yn y colofn nesaf, ehangder a dyfnder y safon honno. Mae yna 3 maes yma. Mae'r rheolwr wedi ysgrifennu tipyn o adborth cynhwysfawr, lle maent wedi cwblhau'r llyfr gwaith, a wedi ysgrifennu chydig amdan dogfennau polisi a mae ganddynt hefyd chydig o cofnodion hyfforddi a chofnodion eu cyfarfodydd sy'n ymdrin ar safon hon. Fodd bynnag, os fysa'r rheolwr wedi cwblhau'r gweithgaredd ar y llyfr gwaith, bysa hyn yn ymdrin â ehangder a dyfnder y safonau sefydlu, a felly ni fyddai wedi bod angen ychwanegu tystiolaeth ychwanegol. Ond, mae'n arfer da ychwanegu cymaint â phosib i mewn yno, a hefyd gall fod yn defnyddiol yn ystod rhan B y fframwaith. Allwch weld bod sylwadau wedi gwneud gan y mentor, a mae hyn yn cadarnhau bod gan y rheolwr lawer o gwybodaeth gyfredol, felly mae'r ddau wedi cymeradwyo'r safon.
Rydyn hefyd wedi creu enghraifft o'r safon sefydlu ar gyfer rhan B. Ac yn y arddangosiad hwn, mae'n ymdrin adran 4 sy'n ymwneud ag arfer proffesiynol. Mae canllawiau dysgu 4 yn ymwneud â defnyddio dadansoddiad o digwyddiadau, camoliaeth, pryderon a chwynion i wella lleoliad. Ar y safon sefydlu penodol yma, ydych weld bod ehangder a dyfnder y safon yma yn cwmpasu 6 maes. Mae'r rheolwr wedi dangos ei dystiolaeth mewn ffordd sy'n rhoi trosolwg o be maent wedi wneud yn y gorffennol. Os fyswn ni'n mentor, swn i'n edrych ar bolisïau'r lleoliad a ysgrifennwyd gan y rheolwr a gweld sut maent yn ei diweddaru'n aml. Er enghraifft, ydyn nhw'n defnyddio traciwr neu gynlluniwr i diweddaru'r rhain. Fyswn hefyd yn cael golwg a gyfarfodydd staff lle mae adborth am ddigwyddiad yn cael ei trafod. Dywedodd y rheolwr fod yna datganiadau, felly byddai'n hyfryd cael darllen yr rhain. Unwaith eto, byddai'r mentor yn rhoi adborth ar y hyn y maent wedi'i weld ac yn cymeradwyo'r safon os sy'n teimlo ei wedi fodloni. Unwaith y bydd y holl safonau wedi cymeradwyo gan y rheolwr a'r mentor dros y cyfnod hwnnw, byddant yn gallu cymeradwyo'r dysysgrif cyflawniad. Am siwrna, ond llwyddiant enfawr yw dy falch ohono. Dylai dysysgrif gwblhau cael ei gadw gyda'r logiau llwyddiant wedi gwblhau, yn gellir ei defnyddio i dangos tystiolaeth bod y rheolwr wedi cwblhau ei sefydlu ei llwyddiannus, neu'n gymwys i weithio fel rheolwr Dechrau'n Deg os oes ganddynt y cymhwyster ymarfer uwch QCF, neu gradd derbyniol ar y fframwaith cymhwyster. Gellir ei storio yn y ffurf rheolwr yn barod ar gyfer arolygiad arolygiaeth Gofal Cymru. Felly, yn anffodus, mae hyn dod â ni at ddiwedd y cyflwyniad heddiw. Ac os ydych chi'n sganio'r cod QR ar y sleid yma, byddwn mynd â chi'n uniongyrchol i'n holl fframweithiau sefydlu ar ein gwefan. Mae angen i chi ddewis y ffenast fframwaith sefydlu Cymru gyfan ar gyfer rheolwyr blynyddol cynnar a gofal plant, mwyn i chi gael mynediad at yr holl dogfennau ac adnoddau. Plîs cysylltwch efo ni, byddem wrth ein bodd yn gwybod os gennych chi unrhyw gwestiynau neu adborth penodol am y fideo hwn, neu os ydych chi eisiau rhywfaint o gefnogaeth gyda'ch gwaith gweithredu. Peidiwch ag oedi cyn anfon e-bost atom. Felly, yn adael chi rwan efo pob lwc enfawr gyda'r fframwaith. Diolch yn fawr iawn am wrando. Tara wan.